ndani amene asonkhana kuno kuli anthu ambiri monga mmene mungaonere ino amene mukuona pa television pano mmene mungaonere ndi mmenemo komanso ino amene mukutimvera pa MBC Radio 1 ndi mmene zilili kuno ku Mthunzi Nyumba Chisoni. Brian Banda agwira ntchito ndi anthu ochuluka mamvaponso ena aja timakamba nawo apa amene amagwira ntchito ku bungwe la MBC koma to Banda sanagwire ku MBC kokha agwira mabungwe angapo moti panonso ndili ndi mmodzi mwa akatswiri otola nkhani ulutsa ndi zina zotero amene wanditu anagwira nawo ntchito Brian Banda. Ena akukuonani kale pano pa television koma ena amene akumvera wireless sakutha kukuonani. Ndimafuna kuti muwadziwitsani kuti munagwira nawo bwanji ntchito Banda, munasiyana bwanji komanso anthu akudziwe. Chabwino ine Kafe Maulidi Brian mwina anthu ambiri so atamva za imfa ya Brian mwina anandiganizira kuti koma Kafe zimenezi zamufikira bwanji. Ndikhulupirira kuti anthu anaganiza zimenezo potengera ubale omwe ine ndinali nawo ndi Brian. Ndi Brian timacheza kwambiri not pa ntchito zokha koma ndi anthu oti ngakhalenso outside office timayenderana. Ngakhalenso kuti mwina ndili ndi vuto lina lake Brian amatha kubwerapo kundithandizako. Imfa ya Brian yandikhudza kwambiri chifukwa Brian anali munthu amene anali munthu wansangala komanso munthu olimbikitsa ena makapa ntchito. Ineyo nthawi yomwe ndimagwira ntchito ku Times panali mavuto ambiri amene ndimakumana nawo. Mukudziwa atola nkhani tikamagwira ntchito yathu si nthawi zonse yomwe umagwira ntchito ndikukomera wina aliyense. Pamakhala anthu ena mwina sizinasangalatse kukuchita ataki kumene. Brian nthawi zonse amakhala kumandilimbikitsa kuti amayi musadandaule. Muti we ndani wakuti kuti chani musadandaule zisiyeni zimenezo inu tendigireni ntchito. Mukuti wakuti akuti chani inu tateni tizipitani tigireni ntchito. Amandilimbikitsa nthawi zonse ndipo ine ndimakhulupirira kuti ndikhale kuti munthu olimba mtima mpaka nakumafika poti anthu ena amachita kundidabo kuti nsikana amalimba mtima chifukwa chani. Brian ndithu amandithandiza zimene zita nthawi zonse tikakhala kuti tikupanga zinthu limodzi. Komanso Brian anali munthu uja umapanga kuti mwina pali ntchito enake tikuyeneka tikagwire limodzi. Ndikangona zoti ine koma sindupeza bwino sindipita. Brian amakhala kudandaula amayi ine ndikakhale ndekha kumeneko ndikakhale ndekha. Amandilimbikitsa kwambiri Brian. Kundilimbikitsa usatiso zaku ntchito zokhazo koma ngakhale kuti mwina soko zochita zanga zina zakunja amandipanga kuti amayi chakuti musapange chimenecho amayi ichi momwe amanditanira Brian kuti mayiphire. Nthawi zonse tikakhala tikuyenda limodzi tikucheza basi nthawi zonse amakhala wansangala kukamba nkhani mayiphiri inu tumwakuti. So Brian imfa yake yandipweteka kwambiri. Pano ndikungokumbukira zonse zomwe timachita limodzi momwe timachezera ndi imfa yoti yandiswa mtima kwambiri izandipweteka. Komanso izo ndimayankhula kumbali ya ine ngati Kafe Maulidi amene ndinagwira naye ntchito Brian ku Times. Komanso apa timagwiranso ntchito limodzi apa ndili ku State House yali ku MBC pena zimayenderana timayankhula na pafupi koma ndiyankhulekonso kumbali ya president kuti president imfa iso yakhudza kwambiri. Moti atamva za imfa imene sanakhulupirire ndosweka mtima nawo. Ndipo anayesetsa kuti ine sindili kumeneko kumapitani anthu anga mukandiyimirire kumeneko. Nde amalawinso ndithu adziwe kuti president athu kulira nafe limodzi za imfa imene ya Brian yakhudza kwambiri chifukwa kupatulapo kuti amagwira nawonso ntchito limodzi poti anali mboma momwemo. Amayankhula naso Brian ndi president kucheza ndi imfa imene nawo yaswa mtima ndithu kwambiri. Pepani ndi mmene motu mmene alilira Mike Kafe Maulidi amene ndithu kwa ino amene makhala mukutsata bwinobwino monga mmene afotokozeranso aini wakewo pafupifupi kulikonse amakhala limodzi ndi Brian kugwira ntchito. Ntchito yawo amati akamagwira pena amabweretsa mu nsangulutso pawiri wawo ni mezi mayendera ndi mmeza telemu anenanso okha pa kuti alibe chonena. Ku MBC
pafupifupi anthu onse aku MBC akamukira kuno kungosiya okhawo amene ali pa wireless ndi pa television. Akuluakulu osiyanasiyana aku MBC alinso konkuno kotero kuti pano ndili ndi mkulu oyang'anira ma program ku MBC amenewa ndi a Philip Business. A Philip Business afotokoza okha zambiri kudziwana kwawo ndi malemu a Brian Banda. Business mavuto ndi amene watigwerawa, ndikudziwa kuti inuyo kupatula kuti mwataya bwana ntchito mwatayaso nzanu ochoka naye kumudzi. Tangofotokozani munadziwana nawo bwanji Brian Banda? Zikomo kwambiri Cosmas. Ndinochoka kwambiri chifukwa bwana anga Brian Banda ndinakumana nawo magawo ambiri. Ndifotokoza gawo loyamba kuti timachokera mudzi umodzi kuchileka primary school. Tinayimbira primary school imodzi, timakhala desk imodzi. Ndiye zomwe ndivuta kuti ndivomere zikundivuta takulira limodzi. Nthawi inata tijoina ku MBC tinawalandira. We are very close, tinagwira ntchito limodzi, timakhala ngati kuti munthu ndi mkono wake. Kudzafika nthawi imene anakhala bwana wathu Director General. Ndiye mukhoza kumvetsa kuti ukumpatsa ulemu bwana amene akula naye koma ene ulandira ulemu wake. Tinene kuti bwana komanso amene anali nzako kuphunzira school imodzi kuchokera dera limodzi. Ndikumamuona ngati bwana osamuona so ngati kuti amene wakula naye. Ndiye kumamva izizi situkudziwa koma pali zinthu zingapo zimene tiyeni atiphunzire kuti Yehova anatiuza kuti tidzapita ndithu. Timulemekeze Yehova kuti anatipatsa mbale, anatipatsa nzathu, anatipatsa mtsogoleri wathu. Ndiye pali zinthu zingapo zimene mafuna ndinene. Timati confidence pa Chingerezi. Zinali ma Brian. Confidence. Kuzikhulupirira. Anthu ambiri akamba luso lake lofunsa mafunso amalimbikira ndithu mosaopa. Munthu ukakhala pa chilungamo sumaopa. Ndipo olo munthu akakhala kulizembazemba funso lite iye amayesetsa ndithu kuti mpaka na ukangokhala pa chilungamo sumachita mantha. Brian amakhala pa chilungamo chifukwa yake mantha adalipo ena akudabwa luso lake losaopa chifukwa kuti amatsindika kwambiri kukhala pa chilungamo. Titati tonse tidzenda moteromo zina zikhoza kukhala kuti zili bola niko. Pali gawo lina limene mafuna ndifotokoze kuti mmene timakula akamba zambiri za utsogoleri wa kumpingo zimene zadayamba kale tili ku primary. Timangoti abusa ine zina ligawo langa ngakhale ine ndimalowera ku seminary koma iwo ndithu amaoneka kuti zawo ndi zimenezo. So ndingofuna kufotokoza kuti munthu uzipanga discover your purpose. Uziyang'ana kuti chauta mphatso yanga imene andipatsa ndi iti. Ndiye ndimaona ngati kuti ndi zinthu zingapo zofunika zimene ndingaphunzire mwa zambiri zimene naziona mwa malemu Brian Banda. Tingoti mzimu wake uwuse mumtendere. Thokoza Yehova adatipatsa ngati mphatso. Yehova yemweyo watilanda. Ndithuti. Ndiye paja amanena kuti muzonse tiyamike komanso tithokoze Yehova. Tingotero ndithu koma tipemphe onse amene achipere amene akuyamba ntchito imene ya utolankhani ayang'ane moyo wa Brian. Pali zina zimene ayenera kuphunzira ndipo adzapindula nazo. Timati titero ife ndiochoka kuno ku MBC imene achokera Malawi. Tikuti pepani. Pepani. Zikomo kwambiri. Ndi mmene tu zilili kunoko ku nyumba ya chisoni ya Mthunzi. Tikudikirabe kuti tinyamule thupi la malemu Brian Banda amene atisiya dzulo ali mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC. Ndiye tikupitirizabe kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizaponso ogwira ntchito ku bungwe limeneli la MBC. Ndiye padakali pano tifika mkati mmenemu mnyumba ya chisoni kuti tikupatsireni zotsatira malinga ndi mmene zikuchitikira mkati mmenemu kuno ku Mthunzi, nyumba ya chisoni ya Mthunzi kumene kwasonkhana anthu ochuluka bwera zatenga thupi la malemu Brian Banda kupita nalo ku Chilobwe mu mzinda omwe uno wa Blantyre kumene iwo wasikuti amangopempherako chabe komanso amapempheretsako chifukwa
monga mmene mwamvera muja anali ndithu anachita maphunziro za ubusa. Ndi pano timve mmene zilili mkatimo. Tuza kugwa masomo athu mwadzala misonzi. Mulungu mawu athu kunena kuti tonthola sakakwanire, koma inu Khristu mukanena kuti tonthola titonthola, titsogolere pamene tikuyamba mwambo mmene kudzera mphamvu la kuti Yesu mwana wa Mulungu wamoyo mutilemeretse nokha. Amen. Nyimbo imodzi ya buku verse imodzi ndi kolasi pamene tikuyembekezera Archbishop Titi Kadambo kubwera kutsogolo kuno kudzatipatsa mawu achilimbikitso. Kanyanja ya moyo na moyo ali Tepose temelire alichiyembekezo cho na Yesu akabwera mpepuzika